Arni kedo Mupirchung alongle along KRAA ahin pen kahumri dam. Kechengsi aphong BJP T Morcha East Karbi Anglong District klembang amei kangni. Singnar alangtum inglong arit along hako pen man kedo chubok asok kerot along Karbi Anglong Live kahumri dam. Birta kelang kangtung kachonghong ding abangphu bangphi don aphan setame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. SP Colony kekim kerang damji pura madu aphan parjuje pin pen Mupirchung alongle nangpundet pu ajok kedamtang Phre niphai 25 arni kachesong thurpaksi adim along an Karbi Rong Asar Amei ahin pen kahumri dam. Hamren Municipal Board kaparlo ward number 5 chek aphang pen Mupirchung Hamren Municipal Board pen dumping ground kebipon adung chiri pharo sose alongle Hamren SP Colony kekimponji aphan kejongpon adim hako pen rong kachokim asarthe banghini, chek aphang asarthe Joysing Ingti lapen Mupirchung asarthe Chandra Sing Tisso amekar don 27 arat atum kachekroidunde lapen kekhamkhe angthek chepidun rinti. KAAC pen sai dengji aling setame rong kachokimvek asarthe atum aphan lamthe isi kachingki avepin pen keklem ke havar arat ahotur mandetji pusi rong kachokim asarthe Joysing Ingti ahin pen pherangke angno pachini. Lasi konatsi netum chotiki chonghoi langma lapensi phurui bonghom sok su sok sa ta netum achinong athai avelo. Laso lang panghopidet pulote anparke netum ke konatlo ma kechoklem, konatlo ma chedamji, kopilo ma kechoji, anke nangtum le nangpangreng unji ta kali, jo padam nangthon unji ta kali, sakori bakori le netum ke do ta kali, lasi dak ke bilongle, lasi ha border ason le bidam asonte me-ong chotlo pusi neli chiningrilo, lasi havar hapat chenam ta sar banghini arat havar pupe, chitsovet netum havar binailo. Kopusi lahai ke arjuje thangthe le nangkebidetlo ma. Bangso adim along Karbi Rong Asar Amei mate KRAA klembangphu atum pen adim aklong along an humri damsi sodak pen pinremlo. Karbi Rong Asar Amei ameiphu Dhormo Sing Teron, kongchunbang Ruben Hanse, Joint Secretary Deboram Killing pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso aron re pen kacheraiponji pu aphuthak abangke KRAA ahin pen kroidun thekthe pusi ningjepon. Pen penap penapdik pen angbong nelitum ARO office along sitame lapen ke CEM EM along sitame nelitum damsi lupi dampo, lake sikring pen chingvai nangjilang, lasi chingvai vepin nangko pen ke alanglitum labangso alongle ke klempipon longle. Lasi nelitum pini ladak nangkehumri humpat pen ke alam ke lahelo. Labangso arat atum aphan pejok nangji, lapen labangso alongle pivek nangji, labang ke kali pulo tangte joike pen alanglitum ladak alongle aphan, ladak arat aphan, ladak amekar atum aphan joike pen longle potha sita pipiponsi thirklung alangtum aphan pabuchi ba, kebuchi buchi ingtung aphansi nelitum ke alanglitum klempon nangji, lasi nelitum kamathapon lapensi nelitum nangkehumri. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Japralangso Nihang Donsuri aklam along East Karbi Anglong District T Morcha atum ahin pen kechengsi aphong klembang amei kapado. Kedamtang Phaikuni niphai 5 arni Sarupathar constituency angkang Japralangso Nihang Donsuri aklam along Sorbon Telangana pen kachepahemphu BJP East Karbi Anglong District T Morcha atum kechengsi apharman klembang amei kangnipon. Bangso amei along KAAC CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen danglok Jorhat MP Kamakhya Prasad Tasa, MLA Doctor Numal Momin, EM Jagat Sing Ingti, EM Lunsing Teron, MAC atum Pabitra Rongpi, Dorsing Ronghang, Ramsing Timung lapen ongdung BJP along kacherapdun abangphu bangphi atum alohi aman pen chetongdun. Mei along KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen tovar kapathu aklam lo kecharli ahem heihui kerapji aphan lamchak chipisi NH 39 atovar setame kevangji aningkan Thangthang achiklo angbong patangpo puta pachini tekang. আমাৰ এই জপৰালাংচত বহুত ধুনীয়া জেগা এটা, গতিকে এই কাৰ্যনিৰ্বাহখন আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি পূব কাৰ্বি আংলং জিলাৰ চাহ মৰ্চাৰ অন্তৰ্গত হৈছে। আৰু এই কাৰ্যনিৰ্বাহত আমাৰ উপস্থিত আছিল অসম প্ৰদেশৰ কামাখ্যা প্ৰসাদ তাছা ডাঙৰীয়া MP, লগতে আমাৰ চাহ মৰ্চাৰ অসম প্ৰদেশৰ প্ৰভাৰী বাইদেউ মীনা চাহু আৰু অসম প্ৰদেশৰ আমাৰ চাহ মৰ্চাৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী ঋতিশ ডাঙৰীয়া, লগতে আমাৰ পূব কাৰ্বি আংলং জিলাৰ MAC সকলো আহিছে। মই এটা সুন্দৰ পৰিৱেশত সেই সভাখন হৈছে। কংগ্ৰেছে ইমান দিন যিটো প্ৰতাৰণা কৰিলে, ঠগবাজ কৰি পাৰ কৰিলে, এই সময়ছোৱাত যাতে এই ঘটনাটো নহয়, তাৰ কাৰণে আমি আমাৰ দলৰ কৰ্মীসকলক কৈছোঁ আৰু ডেভেলপমেণ্টটো একেবাৰে গ্ৰাছৰুট লেভেললৈ লৈ যাবৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাম। এটা সুন্দৰ পৰিৱেশ। কংগ্ৰেছ কোনো কাৰণে নিশ্চিতভাৱে কংগ্ৰেছ কেতিয়াও আহিব নোৱাৰে আৰু সেইকাৰণে বিজেপি আমাৰ কেডাৰসকলক, যিসকল আমাৰ কাৰ্যকৰ্তা আছে, কাৰ্যকৰ্তাসকলক আমি সজাগ কৰিছোঁ। বিজেপি কাৰ্যকৰ্তাসকলে দলটোক বহুত আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰিব। আৰু Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Non malomso dihina mo aphan birta ingtonik sinang. Karbi Anglong Morning Star FC will be back again from 8th November 2020. The Premier Club will be celebrating its 12th Foundation Day at its own campus ground, Diphu. Football lovers can join the boost. Let's all sing to the glory of Karbi Anglong Morning Star FC. Dihina mo aphi puthot birta arjuthik lonang. Karbi akhei lake inglong aso akhei binong pu angthek ke nonpu anta inglong arit along ason ason asai katiki penta chini un. Bangso along hako pen aman kedo-an inglong arit asok lake chubok henlo. Inglong arit kedam ahut chubok an kecholong penta ining kangsam do binong. Karbi akhei sitame hako pensi inglong arit sai chotiki choklem chodam amo pen loksi choboche bom vangbomlo. Non pirthe adang lapu-an chekirla sitame Karbi akhei ke nonpu arni sitame hako ateng pensi inglong arit sai chotiki choklem chodam amo tengne detlo. Kardom Karbi Anglong Live kelang ra atum do-an. Jo ning dono jin nanpinlo. Puta lun ta lun, lun kong, pu kong klong ta klong klong arki ta do. Botek boso hangjo. Ko-an none labangso inglong arit, laro labangso Ribap Anglong along. Sok kerot. Jasemet chubok asok kerot. Chubok asok ke lake ningkan pharo suse. Karbi atum labangso asok man kethenei lo, inglong asok. Labangso asok non kemen apor lo, non kemen apor ahut labangso ke asok kerot ke dak Chai Teron arong amekar Niasing Singnar alang ke KCS along kachepaduk nei abangpi, lun kan temo kethek nei abangphu. Abangphu lo, lasi alangtum arit si pini Karbi Anglong Live pen nanghumrilo. Asopo pen chenglok, asopi atum pen, ahem asor atum pen chenglok, non sok kerot an aning cheparong. Lasi Karbi Anglong Live pen sitame inglong arlok nelitum nangludunsi labangso sok kerot along vanglo. Nangsi arjuna. Comment kodang lo. To. Mentu achiklo pensi labangso asok kenong lo. Labang ke Aru lapen Busik Jatongphu labang chiklo jonthom si nelitum sok kenong iklo. Oh, kemenji aphan chiklo jon ko-an nang labangso sok kemenji aphan? Labangso sok kemenji aphan abang ke la non Matijong achiklo tema. Oh. Labangso chiklo abang ke la non kemen lo, oh, lasi nelitum abang kerot iklo. Oh. La chubok asok pen akaprek pini asok kapini bara pini da idun avar sai dum ada. Oh, bara inglong bara pu do lapen joha do, la non nelitum labangso abangke, labangke joha sok iklo, inglong asok ajoha lo labangke. Chubok ajoha lo. Chubok ajoha abang lo di? Kalang lo. Labangso asok ahor lang ta junmepik po. Ko along ahok ma ahok he? Oh, kalang labangso chubok ahor abangke bi pame lapen ilitum sonse pame pulote, ahor alang ta junmepik lapen arak ta long. Ni ko-an nai labangso nanglitum hem isi thurpak pen nanglitum la-an achiri ke-ong labangso asok lapen ladak pen ke helopik an. Koson pensi nanglitum kibu karbak pen nanglitum keponpo? La-an kehelo atovar inglong arlok saide. Lasi komantu pen nanglitum la kepatangji? Nelitum la kepatang abangke mo la Arkoi chiklo alom an neli ketang un-e. Tang un-e di? Arkoi chiklo labangso kerot tangdetlo pute nelitum jimtim pangthaiji, ansi la munthe pangrumpo, ansi hadak buji. La budet si et. Jimtim aphan kopilo pu ke? Karbi alam melo la jimtim la, ta mane aso kebuji adim lapu pangthaipo. Hong ketai pu ta he. Labangso adim jimtim. Hako ateng, hako amang pen vangbomsi, bangso chubok asok kerot, riso ejang atum ajir kachehui asai sitame dengpon. Tani atum pen le arju thuna. Ni. To nangli ta kosonlo, rot mepik ma? Labangso kosonsi kerot nangji labang nangthan tha. Nokek pen iklo. Nokek pensi rotpo, ansi pamunthe to. Oh, neli ta nangrotdun lang ni. Rot na. Kolo, kolo, vantha. Kolo, otha ho. Jo, neli ta, jo, neli ta rotpiklo, rot o an. Jo, lapuson apaklangpo jo. Jo, jo, lapu ho. Lake ha atengri pen ha thoi ason kerot kalilo lake la. La-ansi lapusonsi rot chotpo di ho. Jo nanglang, nangpaklang jo, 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 jo. Jo camera lake la thaksi pu rot chotpo jo, nanglang jo. Jo. Jo lapusonsi rotpo jo. Jo lapusonsi jo, jo. Jo lapulo. Lake ha atengri pen kalilo. Lapu. Arvo pakbak dopo, ke lapu. Jo, dopiklo jo. Asok ta mepik an jo. Lasi mun phokep kelong along vekji. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame Karbi arat atum hako pen inglong arlok alanglitum labangso sai tiki amo, jasemet chubok asai tiki, ketiki along nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum aphan kaiketa ran amahirjume pajirdunlo. Lapen kaike mata lapusonsi choboche ver nangpo ilitum Karbi arat atum. Lasonsi Niasing Singnar alanglitum hemtun isi sitame inglong arit along chubok asok kerot aning cheparongponsi inglong arit alunjir lunponkongsi aning cheparongpon. Asai joge khangjang riso Karbi jutang kejutang o-e nang. Eha chakan si nang. O chupirbi thavi jang. En bang sarlong kedo-an kecharnam kachethan mo. Ekathi mumang terai tanglo nang. Kitim imesang. Denarong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Rejoice Ingti aphan maiphu lapen Bijoy Teron aphan kongchunbang arpu pekponsi Jirikindeng Labour Union amahang kapathekpon. Lakha sirkep Amreng constituency Jirikindeng along ta Labour Unions amahang pathekdun tanglo. Samuel Hanse kacharipon Labour Union amahang kepathek amei along West Karbi Anglong Congress amaiphu Sarthe Kramsa alohi aman pen chetongdun. Manpeng alohi Monaf Kramsa lapen ari asangho atum ta chetongdun. Mei along jasemet ephrang kevangji arni penke methang alongri along amatsi kedo-an arat atum ta sai kachongdat repji aphan kachingvai ardi piponsi angtan kachongdat damdedetji aphan ta kachetongdun alohi atum pen than pare tekang. Koteng pen ko-an pen ma alanglitum anungnam kelongponpe do, lasi laso kadokave lahi a-problem mate akesung kedo ajoine si isi asong kedo abangke alanglitum kenangsot lapen kepangtangpon abang kenangsot. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen pusitame alanglitum kesung keboi lapen ason ason accident pusitame le dokok ta thek la kam klembom ahut pusitame lasi laso ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ta laso labour union atum aphan ardi piponsi alanglitum aphan kacherap pon pado nangji lapen laso abang Karbi Anglong District along pangrumpet 27 a-constituency do. Laso angbong pen longthom adim anke Labour Training Center biponvek nangji puta mei along sorkar aphan kachiningri padopon. Laso aphi kadokave chedon sar pen amahang kepathekpon Jirikindeng Labour Union kelangchariponji aphan Rejoice Ingti meiphu, Baliram Bey aphan dun meiphu, Bijoy Teron aphan kongchunbang lapen Samuel Hanse pen KK Sharma atum aphan bidisar arpu pekponsi sai angdeng mesen pen pachunponlo. Dak Jirikindeng ahavar along keklem abangphu asong dak nangkeseng si kevang lapente Jirikindeng along ansose kam keklem kethekji aphan, kacheto thekji aphan, labour skill development aputhaksi nelitum dak nangchingvai-iklo lapente Jirikindeng along nelitum dak committee madangte isi, Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapusi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.